zana gorér, kotol gorér, furai der, kuli lor, sañda lor. Rohingya koumoré gulam banaiyé 75 bosór lóti. Iín ar fúinto dóma nohór báiyain ókkol. Iín bekkín hoói fare tará. Arkanor mazé zedún maa boin baf báiyain ókkol asé, iíne hoói fare de no né. Añáráre zulum goródde zalemin honnín, í zalemin manúic honnín, íba koum honnúa, gura gura fuainde fuainde zane de no ni. Añáráre zulum goródde Moge, añáráre gulam banaiyé de Moge, militeri bagiyé de Mog bagiyé, dinú uggúa, ér forok nái. Te 2012 mazé maijjé de, haitté de, fura diyé de, zulum goijjé de, zena goijjé de, híino Moge no ni goijjé de. Mane, te aijja hé Mogoré maribálla, hé Moge zulum goijjé de, kuli, sañda, rep, zena, fura, kotol, don doulot luthá, mane, gór sára, tór sára gorí félaiyé, mariyaré doriya hañsat uza félaiyé, mariyaré de asé IDP r kempot golai félaiyé, bekkín cíni loi félaiyé. Te hétto boro uggúa zalem, katel, feruwan, hítattí bodola loibálla, híinoré maribálla nizottú yó bana no foribó né. Añáráre zedún zulum goijjé, hédun zulum ín ekkánor mazé doccán doccán bodola loibálla nizottú yó toiyar ówa foribó to. Nize zodi toiyari goittám buli, maa boinain iíne bekkíne zodi fuzzá aindóre hoitó buli, beça aindóre hoitó buli, ó futain, ó beçain ókkol, tuáñra namorot boniyaré no táikko, añárar izzot hán hán gorí féler, tuáñra bekkín ARSA boni zagói. Añára yó ARSA boni zaiyum bái, tuáñra yó ARSA bono, ARSA mazé join ó goi. ARSA mazé join ó. Añáráre loi zagói éçe mura bútore. Añára héçe de asé, gas gusala lagaiyóre gula gala háiyóre óile tákiyum. Añáráre enti loi zagói, añáráre Moge sui no farfán, añáráre, añárattú kuli loi no farfán, añáráre mala fuain loi zai zena gorí no farfán, añáráre tuáñra héçe loi zagói. Gola gola manúic bekkín ARSA zeçé asé, héçe asté asté zai faittá to bekkín. Ezzon duzon, ezzon duzon zai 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 zai. Toi fua zaito buli fuaye maa baforé loi zaito goi, bái boinaindóre loi zaito goi, endilla cupke cupke asté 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 manúic bekkún híkka zaito goi. Mane abbar hítti boni baade bekkín redi ói zai, soi baade hoicca hoicca fuain hín loi yá to góror mazé. Bekkín zodi góttiya ARSA boni zaita goi, ducmonor ttu bodola loibálla zodi toiyar ói zaita goi buli, aijja e hálot óito né tuáñrar uore. Aijja tuáñrare engori zulum gorí faitto né. Toi tuáñra de ín goró yá no. Ei aijja foijjonto tabbe, aijja foijjonto tabbegiri gorór, aijja foijjonto Mogor dhula dórór, aijja foijjonto Mog bagir tabbegiri gorór de óile maa boin basai faribá né? Ó Allah, iín hakikot mazé sailé añárar koum ibá Islamottú bicí dure, iín hakikot kessú no zane. Fara kengori sómole de, maa boinaindóre kengori sómole de. Iín bekkín Islamor mazé asé. Iín Islam cúri donor duara, no zanonor duara, mani no lonor duara, Rohingya koum fana ói giyé de. Héçe aró zalem uçí giyé goi. Tabbegiri, tabbe, tabbe. Ó hoillar bazi ókkol tabbegiri goré de íte feruwainna tuáñra hóraf. Hítare furai félo. Arkan faito mone hoilé tabbe furai félo age báiyain ókkol. ARSAr mazé fuain asé de hín. Hínor kualor mazé ARSA zindabad hoó leká asé ni? Bekkúne nekab finná finná no né. Kamma finná finná, muk bañdá bañdá no né fuain ín. Kiyá? Tabbe asé de hétolla. Zalem asé de hétolla. Lagai de de hétolla fuain íne muk cupaiyóre aiyé de no né. ARSA likinor zedún fuain ókkol deháiye. Fuain ín bekkúne mukor mazé kamma diya no. Mukor mazé muk bañdá bañdá. Toi híntu honó militari hoi no fare, kammam kúliyaré kúlar mazé ere fara matá gile, ibá ARSAr fua de yián tará hoi fare ni? Saudi Arabottu, Bangladecottu, Arkanor mazé fua uggúa zani motor. Toi fua ibár kualor mazé leká asé ni, toi Bangladecottu aiccé, ARSAttu aiccé. Baade en hoi lagai dór, mane, ín Bormai hoi fare ni, militari hoi fare ni? Toi ARSAr mazé fuain asé de, fua ibá honnúa, ítar nam ki nam? Híte bidiyo sáte muk daháiyore, cokol daháiyore, siyara daháiyore, Bormare daháiye ni, Bormare hoiye ni, añí ARSAr fuasá yián hoi, dherese therese, hátiyar tátiyar loiyore, héndilla gorí muntu aiccé ni? Noó to. To Bangladecor mazé ARSAr fuain aile, maa baf loi dol óito aile, biçi fuain loi dol óito aile, bái boin loi dol óito aile, tuáñra héçe ziraito no dor. ARSA buli hoi hoi maror. Mane, ARSA buli, ARSAr bad dibi ni, ARSAr net dibi ni, ARSA ke goijjós buli hoi áñtura loi maror, zograi dor. Te zetará maror, zetará zorgarai dor, tuáñra no morot no, tuáñra musolman ni? Tuáñrare musolman hoó zaibo? Tuáñrattú musolman hakikot asé ni? Nicá háiyare, Mog loi miliyare, Mog loi mili faijjó de óile, nicá hái faijjó de óile, maa boinore zena gorí faijjó de óile, to tui musolman ni? Tui musolman? Tui feruwainna, tuáñra háraf. Te héndilla feruwainna híinore, no morot híinore zodi tuáñra zodi cúri dódde óile, híte ezzone guñça fara borbad di félaidde dehó de no na. Tabbegiri gorónor duara Mondur mazé etuwán fara híinor mazé torture gorí faijjé de, tabbegiri goijjé de tolla, tabbe ókkole bekkúne hoiyé de no na. Manúic iínottú kessú nái, manúic iín háli badam, manúic iínottú thennin nái, manúic iínottú de asé hátiyar nái, do nái, súri nái, kessú nái, tiañ foicá asé de híin zaiyóre lut goró. Yá baade taráre kankal banai félo, bikari banai félo, baade zaiyóre torture ókkol goró. Íin hone hoiyé de? Tabbe hoiyé de. Tabbe híte yahá kaferottú aró hotornak jinis óne naki no só? Tabbe híte feruwainnattú aró hotara jinis óne naki no só na? Íte no maille ki óibo? Híte mara bad de no na? Íte añárar hakikot bekkúne zaiyóre dahái didde no na, hoói didde no na, Mogore, military dahái didde no na, hoói didde no na? Ene, te íte duwá uggúa foicálla buliyóre Allaré de cúri di félaiye. Beimani de gorér, musolmanor dinottú niliyóre bouta basar hér fara giyé goi de, fara giyé goi, ene. Te yahá koum mari félaidde ín dehó de no na tuáñra? Hétolla hoóidde hoillar báiyain ókkol, koum ibá ziín tabbegiri gorér, ziíne yaba tablet beser, ziíne Mog bagi sáidor mazé ere ham gorér, iín suduriyóre nuaibó. Iín bodoli nuaibó báiyain ókkol. Far uggúa yiánti loribolla uçí giyé goi hoilé biccác zaiyo né? E ziín RSO party asé, Israeli Mahaz party asé, Nasrullah group, Nobi Sinna group, Rezaiya, Nusalimma, Inisha, Kukilingga, Aibba, Neselingga, Thanki, Thungki, Zoom conference gorénna. Iín bóle musolman óiye, héen hoilé biccác no zaiyo báiyain ókkol. Iín Rohingyalla ham gorér héen hoilé biccác no zaiyo báiyain ókkol. Ítara age no goré, ehóno no goríbo, muúntu yó no goríbo. Iín óiye de koumor namor mazé ki hoó faro na? Nomrud. Koumor namor mazé Nomrud. Iín Rohingya no. Tuáñra hítara Rohingya buli hoi sit no diyó, boithok no diyó, hána no diyó, faní no diyó. Íba zalem, íba Nomrud, íbare mari félo. Íbare duniyattú furai félo. Ekkán farar mazé, ó maa boinain ókkol, ekkán farar mazé hodún manúic asé? 8, 10,000, 12,000, 13,000, 15,000 manúic táke. Híntu zodi uggúa zalem boni giyé de óile, uggúa munafek boni giyé de óile, hé munafek hítalla buliyóre aró edún maincór dua kobul no goríbo Allaye. Yá ekkán sabab no? Daháidde tuáñrare añí. Uggúa maincór duara edún 12, 13,000 maincór dua kobul no goríbo de uggúa munafekor duara. Zorolla dua magitó soó na. Musa alaihissalamor zomanar mazé bekkún daháiye de no na? Arekka no zai. Toi yá yó farar mazé 12,000 manúic asé de, híntu uggúa manúic niliyóre zodi Feruwan boni giyé de óile, Nomrud boni giyé de óile, Mog bagi sáidor mazé farai giyé de óile, e híte zone fura farar manúic bekkúnore ki gorí faribó de? Zulum gorí faribó, torture gorí faribó. Zendilla Allaye uggúa maincór duara zor tiyag raikíle dua kobul no goré, toi yá yó uggúa manúic hítar duara fura manúic bekkún endilla óde, Mondur mazé endilla óiye, endilla óde yá. Ezzonor duara óibo de. Ezzonor duara óibo de. Étolla tabbegiri gorédde, nomorittai gorédde, ítiyare tuwai, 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 tuwai age sáf gorí furai félo. Mura bútore gólai báiyain ókkol, añár theng sairó bañdí, samba bañdor bañdó, bañdó, dhilar mazé. Baade maro ítare. Buijjó né báiyain ókkol? Mariyaré duniyaré dahó. Tabbegiri goillé endilla diya. Gasór mazé, dhilar mazé bañdíba, lenda fuñda gorí, bana sirif giyawa táke fán ki, kolosum finná ariya, bas ítar namorot ceñc zibá asé, híba guri rakíba né, ar uún bekkín loi félaiba hoór. Bekkín loi gasór dhilar mazé bañdí, samba bañdur bañdé fán bañdíba. Baade mariba. Buijjó né báiyain ókkol? Eén gorí goríyaré sai dahóse. Mariyaré dahóse, tabbegiri homi zaibói. Tabbegiri nogoríbo. Forathi, dukabazi, misá hotá, zútha, ar zonoré lut gorá, ar zonottú thiañ udár loi misá hotá hoówa, misá hotá hoói thiañ udár lowa, hailla di félaiyum buli hoiyóre, 6 bosór baade nodiya. 100 dhila diplomasi gorí dase, thiañ foicá udár loiyaré dase, nodon, cúd hon, zutuk loi biya goron. Éto dilla añárar koumor bútore Allar naformani tákile, Allar naformani tákile, Allar hókum nobir torika todde solibó, aró uldha goddari gorí goron. Munafiki, beimani, benuwazi, maiyafuaindottú thiañ loi maiyafuaindoré biya gorá, ín neká to jaiz no, fuain ódin zenar fuain. Toi hín, éto dilla zodi Allar naformani ham ókkol goródde óile, añára hók faiyum né? Allah añárar loi razi óibo né? Allah añárare dec dibo né? Allah añárare woton dibo né? Allah añárare gór dibo né? Din bodin hálot hondilla zargói dekódde no ni? Din bodin Rohingya koumor sahara uçí zargói. Din bodin Rohingya koum zulumot fori zargói. Din bodin Rohingya koumor dase izzot nilam ói zargói. Din bodin Rohingya maa boin dase lenda fuñdo ói zargói. Kengori gori marer, lut gorer, dhahati gorer, drong marer, mane zena gorer, zulum gorer, kidnap gorer. Ó Allah, duniyar mazé iín honó decót nái, honó zagar mazé nái. Zendilla zulum Rohingya koumore añárare Moge adde militeri gorer, kiyólla gorí faredde, e tabbegiri goronor duara. Moloi ókkole jihador elan no goronor duara, héte nize no zadde tolla. Héte mosjid loi tiyai táikke, héte modarasa loi fori táikke, héte fuaindóre wajahidu fi sabilillah dawot no der, te nize yó no zar. Allar muhalafot gorat asé, Allar hókum nobir torika ham no gorer, wajahidu fi sabilillah dawot no der, te nize yó no zar, dawot no der. Madrasa, mosjid, folana, dosana, saddor bica, foto besa, foto ókkol saba saba, maa boinaindóre zulum zena goijjé de, e doriyar mazé foto asé de doriyar no loi, endilla endilla foto ókkol saba saba ere hín dase mosjid madrasar héçe zai zai ere, oinno oinno koumor héçe zai zai ere foto ókkol dahái dahái saddor bica bica thiañ tula, héte nize no za óiya, baár decót ma moloigiri kuwala, héte nizor decót ma no za. Te baár decót ma de moloi buli hoi Kuran en fora fore, óre jihadot zaite hoile añáttu dhor lage en ho, añáre Moge maribo en ho. E iínor duara Allar torfótti hoduggún hoto boro laanot aigiyé goi añárar koumor uore báiyain ókkol. Há só, só báiyain ókkol, baf báiyain ókkol, maa boin ókkol. Há bafi só, cúndor gorí só há. Añárar uore eto boro zulum iín kiyólla ódde, zalem bacca kiyólla añárar uore musollot ói giyé goi, zalem kiyólla añárar uore musollot ói giyé goi. Iín bafo cúndor gorí. Bafo, yá yó zodi buzí no farodde óile, yá yó zodi himmot wala boni no farodde óile, yá yó zodi bahádur morot fuain boni no farodde óile, ar boni no fariba, ar tuáñrar uore Allar tó azab ziba aiccé, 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 aibó hé no, aigiyói. Jihad no goríle, Allalla jan mal kurban no goillé, Allaye hoódde manúic iínoré, tuáñra fasek ókkol, tuáñrare añí hedayet no di, tuáñrar uggúa azab di de, azabor intizar goró, en hoódde intizar gorá no forer, azab aigiyói, aigiyói de hoódde no na? Mondur mazé hodún maincóttu don doulot accíl, don doulot iín Allar rastar mazé kurban no goré de tolla, e azab aiccé, furai giyói, maincór janot dói giyói goi. Sudoro bazi ókkol, buzíbar kucíc goró. Jan mal bekkín dhálo ARSA alikinor mazé. Jan mal bekkín dhálo ARSA alikinor mazé, bekkín mujahid bono, sáhaba keramor jomaat bono, Allar Rosulor rasta híyan loi zo, Allar Rosulore mozbut gorí dóro. eçé kofón bañdóiya kualma la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mariyum Allar waste, moriyum Allar waste, morile cóhid, basile gazi buli hoiyóre 10,000 fuain maijjé de eçé 30,000 golo. 30,000 goli faijjó né, 30 dinor ma Arkan faiya. Eçé lamba cura hotá nái. Nizor nizor maa boinore nize nize repartition goraiba de, "Ó maa ai, ó baba ai, ó fuain aiyó, Arkan loi félaiyi, border or mazé añára así, siyolor giram mazé añára así, aiyó ha. Aiyó." En hoóre zar zar beçi fuaindore, zar zar maa bafore, zar zar bái boinore tete golai fariba, 30,000 golo na. Eçé ar gulami gorá no foribó Bangladecor mazé. Zore biza no foribó, rode fura no foribó. Maincór lati mutki há no foribó. Nilam ówa no foribó, gulam bana no foribó, bíkari bana no foribó. Sáhaba keramor jomat bono, Hálid bin Wolid bono, border hañsar mazé asé de hín, 10,000 maijjé Abu Ammare 30,000 golo, zattú ziyán asé yían loi zogói. Baade na Allaye harkot mazé barka gorí dibo de. Harkot goríba, borkot óibo. Baade na incállah bikkilim faiba de bái ókkol. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.